نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. أما بعد. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majelis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhoi apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat wasilah perkumpulan ini. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya, sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya mulai dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Kita sudah sampai halaman 30, baris yang kelima dihitung mulai bawah. Faslun ay hadza faslun. Bermula ini yaitu satu fasal. Wa tudfa'uz zakatu ilal asnafis samaniyatil ladzina dzakarahumullahu ta'ala fi kitabihil azizi fi qawlihi ta'ala innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Ujar pengarang, wa tudfa'u dan diserahkan, dijulung, az-zakatu zakat yang kita keluarkan. Jadi tudfa'u dijulung. Nah, jadi kalau dihalusi dengan kalimat tudfa, kita nang berzakat mendatangi orang nang kita beri zakat. Atau kalau kita mengambil nang halus-halusnya dari kalimat tudfa, kadang nang kita berzakat didatangi orang menang mengambil zakat. Tuh kada. Nah, jadi waktu tudfa'u kita nang menjulung. Jadi waktu tudfa'u dan dijulung, diserahkan, az-zakatu zakat yang kita keluarkan itu ilal asnafis samaniyah, ila kepada al asnafis samaniyati yang 8 golongan. Jadi zakat yang kita keluarkan, zakat yang sudah kita niatakan. Jadi duit zakat itu ujasidin dijulung, disarahakan
kepada yang 8 golongan. Artinya kita menjulung, memberiakan zakat itu jangan sampai keluar dari 8 golongan ini. Nah, jadi zakat itu kita nang menjulung. Nah, ini kalau nang hendak bujur-bujur pas. Jadi kita nang mendatangi lawan kurang siapa nang kita bari kita julung zakat kita tadi. Nah, kita nang mendatangi. Kemudian pulang waktu menjulungnya tuh muntung kita bepander. Nah, ini terima akan zakat ulun tahun ini, zakat harta ulun tahun ini. Jadi kenapa? Jadi kita bepander, jangan nang asa julung aja. Nah, kesempian. Kalau tahu zakat kah nilainya. Nah, jadi kita julung, muntung kita bepander. Kenapa? Karena yang namanya zakat yang wajib ini bagus, afdal, pahalanya banyak apabila kita sebarluasakan. Artinya tahu orang bahwasanya kita ini berzakat. Nah, itu afdal, pahalanya banyak. Lainnya sedekah sunat. Nah, kalau sedekah sunat itu nang paling banyak pahalanya ya tadi tangan kanan nang menjulung, tangan kiri kada tahu berapa nang dijulung. Nah, itu nang afdal, nang banyak pahalanya. Nah, jadi itu kita apabila berzakat, nah, kita nang menjulung supaya pas bujur. Ya, nah, kadang nang orang mengambil zakat, mengambil. Ya lah, jadi kita nang tukang julung. Siapa nang 8 golongan ini? Alladzina dzakarahumullahu ta'ala fi kitabihil aziz. Alladzina, yang mereka 8 golongan itu dzakarahumu, telah menyebut akan mereka. Dzakara, telah menyebut, telah memadahkan, sudah memadahkan, humu, akan mereka yang 8 golongan itu. Siapa nang sudah memadahkan? Allahu Ta'ala, Allah Ta'ala. Di mana Allah Ta'ala sudah memadahkan? Fi kitabihi, di dalam kitabnya, yaitu Al-Quran Al-Azizi, yang mulia. Di mana Allah Ta'ala dalam Al-Quran menyebutkan fi qawlihi ta'ala, di dalam firman-Nya Allah Ta'ala. Apa ujar Allah Ta'ala? Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha, al-ayat. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama adatul hasyr. Artinya sodakoh itu khusus dijulung, diserahkan. Jadi innama adatul hasyr, artinya khusus sodakoh itu diserahkan. Ya, nyaman maknanya zakat itu khusus dijulung, dibariakan kepada siapa? Lil fuqara'i, yang pertama nang berhak menerima zakat itu, zakat wajib atau sedekah sunnah, itu nang pantas benar menerima adalah al-fuqara, orang-orang fakir. Nah, orang-orang nang fakir. Orang fakir ini apa?
orang fakir ini ringkas katanya yalah dicatat dalam kitab Sabilal Muhtadin, yang namanya fuqara ini yalah orang nang susah nih, kayak apa nangan arti susah kan fakir. Nah, kemudian jasidin arti orang nang fakir ini yaitu ujadatu kalampayan, seperti orang yang berkehendak itu orang akan belanjanya setiap hari 10 dirham, tetapi tiada diperolehnya melainkan 2 dirham atau 3 dirham saja. Nah, jadi nangaran orang fakir ini inya keperluan sehari-hari, misalnya ujadatu kalampayan 10 dirham, anggap misalnya kebutuhannya 100.000 sehari. Nah, kemudian inya hasil inya berusaha, Allah Ta'ala memberi inya rizki pada hari-hari setiap hari, yalah hanya diberikan Allah Ta'ala 20.000, 30.000, kada sampai separuh. Nah itu fakir ngarannya. Jadi orang seperti itu namanya orang tuh fakir. Nah, jadi apabila keperluannya 10 dirham, inya hanya memperoleh dari hasil kerjanya itu 2 dirham, 3 dirham. Nah ini yalah, maka itu orang termasuk dalam golongan fakir. Yalah. Nah, kalau ujadatu kalampayan yang lebih detailnya orang fakir itu yalah. Nah, pertama ujasidin orang yang tidak ada baginya suami yang memberi nafkah. Nah, ya kita kurang nang balu-balu. Yalah, babinian nang kaida lagi bisi laki nang mana untuk memberi nafkah lawan bini itu kaida lagi. Ya bahan nang balu-balu dah. Bahan janda-janda. Nah, jadi seorang perempuan yang tidak ada memiliki suami yang memberi nafkah kepada dirinya dan tidak ada punya bapak. Nah, seseorang yang tidak memiliki bapak ini fakir juga. Dan seseorang yang tiada memiliki nenek, artinya abah sudah kadeda tapi nininya ada, nininya sugih, kainnya sugih. Nah itu kada fakir. Yalah, artinya walaupun untuk dirinya inya sendiri yalah kada cukup, tapi kena neneknya ada nang sugih, nang kawa monopoli untuk kehidupan inya, nah itu kada fakir. Jadi janda, itu nggak salah tadi. Arti fakir yalah keperluan 100.000, inya bisi duit 20.000 aja. Yalah, tapi kalau janda, tapi janda kaya, itu kada fakir gambarnya. Yalah, janda tapi sugih badan. Yalah, nah, kada berhak juga. Nah, janda tadi. Ya. Nah, kemudian dan tidak ada baginya harta. Nah, ya tadi kada bisa harta. Orang yang susah tadi, ya tadi. Inya kada bisa harta. Misalnya janda, bisa harta kada ada. Tapi janda tajir, yalah janda sugih, yalah dengan kesugihannya itu, yalah cukup dengan umur golibnya, biar kalau cari lagi nya di rumah aja cukup jagasan makan daripada kesugihannya tadi, yalah. Nah itu kada susah, kada fakirnya. Nah, jadi itu, nah. Atau seseorang yang tidak ada memiliki anak dan cucu yang memberi nafkah yang mencukupi kepada dirinya. Ini seseorang yalah sudah bisi abah kadada nam untuk memberinya. Dan kemudian
untuk bisi nini kai kadada jua, bisi anak pulang manggesan memberi nafkah lawan inya kadada jua, bisi cucu kadada jua. Nah itu termasuk itu orang-orang nang fakir ya lah. Artinya kawa dimasukkan dalam golongan si fakir. Nah cuma intinya yang namanya fakir tadi keperluannya 10.000 misalnya, nah ini dapat hasil hanya 2.000, 3.000 kan sampai separuh. Nah itu fakir ya lah. Siapa aja orang ini? Makanya apa kita nyenak berzakat ya, kita memandang secara zahirnya, secara zahir. Karena kawan kita tahu juga pang orang nih, iyalah bisa banyak bis tabungan misalnya. Cuma kita zahirnya nang sepengetahuan kita orang ini kalau kita masukkan dalam golongan si fakir. Ya, nah. Kemudian ujar di kitab di matan wal masakini. Nang kedua nang berhak menerima zakat adalah al-masakini, orang-orang miskin. Nah, orang-orang miskin. Nah, ini orang-orang miskin ini naik sedikit. Ya lah. Apa orang miskin ini? Yaitu inya keperluan 100.000 misalnya. Ya lah. Bisi duit. Nah, 7 8, nah masih kurang, tapi sedikit ya kurangnya. Nah ini miskin ini orang, ya lah. Jadi orang yang keperluan inya atau inya bisi keluarga keperluan inya dengan sekeluargaan, ya lah. Jadi keperluan inya, misalnya inya hidup membujang, ya lah. Berapa sehari keperluan inya kesan makan, ya lah. Apa misalnya suka ngasih bungkusnya 15.000 sebungkus, kali 3 kali makan 45.000 ya lah. Nah inya keperluan untuk dirinya 45.000. Nah sedangkan inya penghasilan inya hanya misalnya 30.000. Nah itu miskin lah ya lah. 30.000 aja keperluan dari 45.000, tapi inya hasil dari usaha inya bekerja inya 30.000 aja ya lah. Nah itu dimasukkan dalam golongan miskin, maka berhak itu orang menerima zakat ya lah, berhak. Nah yang pertama orang fakir ya lah, keperluan 45.000, sedangkan penghasilannya 15.000 sehari ya lah, kan sampai separuh. Nah itu fakir. Punya bedanya fakir dengan miskin. Fakir itu penghasilannya kada sampai separuh, itu fakir lah. Inya di atas pada separuh, itu miskin ya lah. Nah itu, nah 2 sudah. Jadi pertama orang fakir, yang kedua orang miskin. Nah 2 sudah. Ini adalah orang, arti orang manusia. Jadi manusia nang fakir, manusia nang miskin. Ya lah, 2 sudah. Nah ini semuanya orang lah, 2. Kemudian nang ketiga wal amilina 'alaiha, wal amilina, dan nang ketiga al amilina, orang yang menjadi amil 'alaiha, atas itu zakat. Jadi kita badan amil zakat. Nah badan amil zakat, nah berhak menerima zakat ya lah. Jadi bubuhan amil zakat ya lah, ini berhak menerima mengambil zakat, nang mana zakat itu dibagi-bagikannya kepada orang yang berhak menerimanya. Nah artinya orang yang menjadi badan amil zakat ini harus belajar
wajib belajar kayak apa supaya zakat ampun orang ini kada salah menjulungnya. Nah ini jadi kan kalau sembarang pak, oh ini perlu kita buka badan amil, buka siapa ketuanya, siapa anggotanya, ya lah buka, ya lah, lalu menerima zakat, ya lah. Setelah itu membagikannya kada pas, ya lah. Ini siapa nang salahnya? Badan amil nang salahnya. Nang berzakat pas dia sudah menjulung ke badan amil, tapi badan amilnya nang salah. Nah misalnya, maka badan amil nang berdosa, ya lah. Nah badan amil ini ujar Datuk Kalampayan itu ada 9 macam yang termasuk dalam badan amil zakat, ya. Apa nang 9 macam itu? Ujar Datuk Kalampayan yang pertama sa'i, yang artinya diperintah, disuruh oleh sultan atau naibnya, gantian daripada sultan, perwakilan sultan yaitu qadhi, ya, untuk mengambil zakat, ya. Nah pertama orang yang termasuk dalam badan amil zakat ada namanya sa'i, artinya nang tukang berjalan mengambil zakat orang. Nah itu satu, ya lah, yang namanya badan amil zakat, ya lah, sa'i itu pertama. Yang kedua ujar Datuk Kalampayan katib, ujar kita tukang catat, tukang tulis pemasukan zakat. Jadi zakat ini sipulan bin sipulan berzakat jumlahnya sekian, tukang tulis. Jadi tukang ambil, tukang tarikin. Nah tukang tarik ini menjulung ke tukang catat, nah catat ini si anu haji si anu berzakat sekian juta, tulis, ya. Nah ini 2 sudah. Yang ketiga ujar Datuk Kalampayan qasim, tukang bagi, tukang bagiakan zakat. Nah tukang bagi, yang nama tukang bagi ya qasim, membagi-bagi, arti membagi-bagi ya tadi inyak nang berjalan, nang amil zakatnya berjalan membagi. Nah qasim tukang bagi, nang membagiakan zakat 3. Jadi tukang ambil, tukang catat, tukang bagiakan, ya lah. Ini apa nih? Bagawi bujur nih. Nama ambil berjalan, nama jauh pengendaraan, tukang catat harus mempati lawan nama ambil tadi. Tim karena kalawak ada, tim gua kada ingat kan ya, sampai 10 ekor udah ambil kan dicatat langsung. Kada ingat lagi nang haji lagi berapa juta lah. Ih, itu aja misalnya 1 juta, 2 juta gitu. Nyapa misalnya mau zakat 1.542.000. Kayak apa? Ingat lah. Nya kada langsung dicatat. Ya, nah jadi nang tukang katib apa? Umpat juga berjalan lawan nang tukang ambil tadi. Nang tukang bagi berjalan juga pulang. Ya lah, 3. 4 hasyir namanya, yaitu nang tukang kumpulakan, ya lah, orang-orang yang memiliki harta untuk berzakat. Nah ini sebelum diambil oleh sa'i tadi, zakat tadi, nah ada 2 tugasnya nang berjalan manapun nih. Pian berzakatkah? Berapa zakat pian tahun nih? Ya lah, ya ini hasyir, nang tukang kumpulakan orang-orang nang hendak berzakat, orang nang mempunyai harta zakat kumpulakan, ya lah, otomatis kan berjalan hendak mengumpulkan dulu, ya lah, kan tahun ini zakatkah? Nggih zakat. Nah kena malangan kita kumpul, ya lah,
datang pulang ke sini pian zakat kah tahun nih nggih. Nah ulun daripada ambil zakat kita malam anu kumpul. Nah ini hasil tukang kumpulakan kurang-kurang nang berzakat ya lah. Yang kelima ujar kalampayan arif namanya, yaitu yang mengenali meminandui akan segala orang yang mustahik menerima zakat. Nah ini pulang yang kelima ini arif berjalan mengetahui ini berhakkah zakat kadakah, oh ini berhak catat loh si anu berjalan pulang. Ini arif meminandui mengetahui siapa-siapa nang berhak dijulungi zakat tersebut nang diambil dari badan amil zakat tadi. Nah ini arif namanya, artinya tukang maitihi meminandui siapa-siapa nang orang nang berhak menerima zakat ya. Nah ini ada khusus orangnya 5 ya. Yang keenam ujar Dato Kalampayan hasib namanya, yaitu nang tukang hitung berapa jumlah zakat, tukang hitung. Jadi dari sa'i tadi lalu dijulung catatannya ke katib tukang tulis, tukang catat. Nah apabila sudah tak kumpul, nah ini nang tukang hitung berapa zakat terkumpulnya ya lah. Nah lalu ditakoni siapa nang berhaknya, berapa orang, sekian. Nah bagi ini hasil tugasnya tukang menghitung, membilang, menghitung berapa seikungnya ya lah, berapa seikungnya. Nah ini hasil. Yang ketujuh hafiz, yang tukang pelihara, itu bendahara, nang tukang simpan harta zakat itu siapa? Itu namanya hafiz ya lah. 7 dah ya lah. Yang ke-8 ujar kita tuh jundi itu ya askar, ujar kita tuh polisi atau satpam nang tukang jaga akan untuk keamanan duit zakat tersebut, hansip. Nah misalnya ya lah. Jadi pokoknya ini nang bertanggung jawab untuk menjaga akan duit nang zakat tak kumpul tadi. 7. Yang 8 nang ke-9 jabi. Jabi ini seseorang nang tugasnya untuk memberikan semangat, memberikan arahan supaya orang-orang nang muslim ini mengeluarkan zakat. Jangan sampai ada orang nang dari muslim nang memang inya wajib berzakat tapi tidak mengeluarkan zakatnya. Ini tukang gagahi, tukang kerasi. Artinya ini seorang ulama ya lah nang tugasnya ayo zakat ingatkanlah, jangan kada dikeluarkan, ingatkan zakat, jangan sampai diculasi. Nah ini bagian yang ke-9 ya lah. Nah, jadi 9 macam tugasnya masing-masing. Nah apabila sudah ada 9 macam ini ya lah, berarti itu terbentuk namanya badan amil zakat. Nah kadada katua kadada ini semuanya badan amil zakat ini bekerja semuanya, begawi sebenarnya ya. Nah kemudian nang timbul pertanyaan, kalau kita sebagai badan amil zakat, kita nih nang sebagai badan amil zakat, misalnya ulun termasuk badan amil zakat, tukang gagahi orang untuk mengeluarkan zakat ya. Nah ulun ini berhakkah menerima zakat, berhakkah ulun ya lah. Nah ujar Dato Kalampayan ya lah, tetapi adalah belanja wali dan qadi itu diberi oleh raja daripada khumusul khumus, harta daripada baitul mal yang disediakan bagi segala kemaslahatan, bukan daripada harta zakat ya. Nah jadi ujar Dato Kalampayan bagi ialah wali dan qadi ini, jadi ketua
Kan kodi ini sudah digaji oleh kerajaan, ya digaji oleh presiden, ya. Nah artinya apa nih? Ya ini nang badan amil zakat ini nang di kitab nang dasar bujur-bujur badan amil zakat ini nang memang resmi dari pemerintah, ya. Nah ini kalau dipaham, ya. Nang menggajinya siapa? Ya diambil daripada harta baitul mal. Nah baitul mal kan kalau bahar itu kan dulu yalah baitul mal itu ya tadi harta nang dari misalnya pajak orang-orang kafir. Nah ada di bantuan ke baitul mal. Nah di situ ada disisihkan untuk memberi yalah belanja si kodi lawan si wali yalah, bukan daripada duit harta zakat nang dikumpulkan tadi, bukan, ya lah. Tetapi boleh aja bagi kodi mengambil zakat dengan sifat fakir atau sifat berhutang. Tapi kalau kodinya tadi orangnya susah, fakir, berhak menerima zakat dengan ialah inya dimasukkan dalam golongan fakir, bukan inya daripada badan amil zakat, bukan, ya, bukan. Nah itu. Nah kemudian jatuh kalampayan syahdan, diberi segala amil daripada harta zakat itu sekedar upah, seumpama gawiannya, pekerjaannya juga, tiada lebih, ya. Nah di sini adapun nang tadi pam nang 9 macam tadi, mulai sa'i bolehkah mengambil dari harta zakat itu, inya berhakkah menerima kada. Tapi bagi kodi boleh mengambil duit harta zakat itu untuk memberi upah kepada nang 9 macam tadi, tapi sekadar upah, ya, bukan inya menerima zakat itu karena inya termasuk badan amil, bukan, tapi karena upah. Artinya arti upah nih ya tadi anggap aja kayak upah buruh. Upah buruh tuh sehari inya begawi, atau tukang inya begawi berapa sehari? 200.000. Nah inya begawi sehari berarti 200.000 ya, boleh diambil dari duit zakat tadi. 200.000 untuk sa'i, 200.000 untuk hasil dan lain sebagainya. Inya 2 hari begawi, ya lah, kada cukupnya nang tukang ambil tadi, kan cukup sehari mengambil zakat 2 hari, ya lah. Nah berarti berapa? 400.000, ya lah. Nah ini boleh dari kodi nang jadi ketua, ya lah, mengambil upah nang badan amil tadi, tapi sekedar upah, ya lah, bukan karena inya mustahik dengan sebagai badan amil zakat, ya lah. Nah, ya, nah ini nang perlu, ya lah. Nah sedangkan ya tadi kadapang itu kita hendak menyambat kada, ya lah. Nah cuma ulun nang tahu dulu waktu abah mentuha ulun masih hidup, ya banyak amil zakat nang dapat zakat daripada orang nang berhak menerimanya. Itu aja, itu nang ulun tahu dari abah mentuha ulun, ya waktu itu abah berkisah, nak kayak apa nih nak, abah nih nak kayak apa. Jadi baru kalau saran ulun ampih jabian, ya lah, ampih jabian. Mana biar abah ini abah ampih. Kenapa nak? Ulun bacakan kitab, ya lah, ada dabah, ya lah. Pokoknya ringkas katanya banyak nang amil zakat dapat dari duit zakat itu daripada orang nang menerima. Maka bandingannya jauh, ya lah, jauh benar, jauh benar. Pokoknya kadang menyangka dalamnya betul, kadang jauh benar. Ya lah, ulun hakun mana ulun itu, ya lah, hakun mana jadi amil zakat, ya lah. Kenapa? Nang mustahiki, ya Allah, la yusmin wa la yughni min ju'. Kadang menganyangakan, kadang menghilangkan haus, kadang, ya lah, ya Allah, ya lah, itu. Nah ini, jadi kadapang menyambat. Cuma tadi ya tadi
Mungkin karena ya tadi ilmunya kada dipelajari, ya tadi karena orang di kampung banyak nang bazakat, ayo jangan Tuhan kita buka badan amil. Dah, iyalah kita buka badan amil. Nah, tadi gampangan membuka badan amil, iyalah jadi harus belajar dulu. Iyalah harus belajar. Nah, artinya apa? Nah, ini ulun untuk mengingatkan bagi pian-pian nang hadir di sini, apabila pian berzakat lebih baik pian bagi sorong ya. Itu saran ulun dia. Yalah, supaya apa? Supaya zakat pian dasar bujur-bujur. Nya pian manjulong sorang, ya pian tanggung jawab pian. Ternyata piti bujur-bujur pian ini golongan fakir kah, miskin kah? Ya, atau mu'allafah qulubuhum, yalah gharimin, yalah dan lain sebagainya. Yalah, jadi hendak nyaman tuh pian bagi seorangnya. Nah, cuma tadi jadi apabila zakat menyatakan kita nang berjalan menjulung. Waktu menjulung tuh pepadah pulang berucap, nah inilah terimakan zakat ulun tahun ini. Terimakan. Yalah, jadi kurang nih tahu, oh bahwasanya saya ini berzakat. Yalah, ada nang nih kesampian, nih kesampian. Jadi nang menerima di kalau jawaban aku nih apa ini? Zakat kah, sedekah biasa kah? Yalah, nah nyenang mana nih, nang menerima nih, nyenang menerimanya dasar hati. Yalah, nah hati-hati ya nih, kayak ulun nih, ngajak kesampian. Bingung gesan ulun kah, gesan sekolahan kah? Jangan bahilah-hilah, bahilah tuh mau mahal biuk. Jangan. Tidak ada ulun terima bahilah. Mimpian berjabat 100 juta, ulun terimakan dulu, ulun jenongan pian pulang, bahapa ulun. Nah, menerimakan jadi jawabin aku sudah berjabat lawan siapa, ulun maju ya. Padahal kan dibagi sidir bisa. Kenapa tuh bihilah? Ya lah, nabi hilah nih. Jangan hendak mahal biu. Jangan ulun ingat bahwa waktu belajar dulu, ya lah, ya nang kisahnya dia malaikat dibuat malaikat orang nang culasi nih buat dalam derumnya buat dalam api neraka. Jadi jangan nang dalam derum. Kenapa Allah Taala ulun dimasukkan ke dalam? Aku pada masukkan igam, aku masukkan derum. Ya lebih Allah Taala juga. Ya lah, ini kan hendak berzakat tadi. Ya terimakan dulu. Ya lah. Nah, terimakan zakat ulun. Ya lah. Jadi kayaknya sudah menerima zakat berarti sudah bujur mengeluarkan zakat. Tapi lalu yang menerimakan ini seandainya ulun misalnya kan bihilah ya Allah. Nah, pian zakat balikan ulun. Nah, guru terimakan zakat ulun tahun ini, ulun terimakan. Tapi kan sudah mulai awal sudah dah guru nak bahilah lawan pian. Bahilah, hati bahilah jadi gitu caranya. Jadi berjanji. Ya lah. Nah, julong sudah julong. Nah, ulun serahkan permohonan pian. Ya lah, lalu lain ya pian ini dapat duit apa nih, zakat kah lain kah? Lain. Aku dibayar kuih. Ya lah, nang duit zakat kan ada ulun tadi. Tapi julong pulang udah pian. Jadi pian membagi barang kayaknya ya. Bagi-bagi mana lah. Ya lah, itu aja dibagi juga. Jangan dibagi bang. Ya lah, siapa nang dosanya? Ulun nang dosanya. Nang dosanya ulun nang menerimakan tadi. Ya lah, makanya ulun kalau ulun disambat, ya lah banyak dulu waktu hanya disambat banyak bahilah ulun ampun maaf ulun karbani bahilah. Ya hendaknya pian inti aja ulun bertakun pian hendak bagi seorang kah hendak minta baikan ulun gitu aja. Ya hendak minta baikan ulun terima, nya pian hendak bagi seorang. Ya lah. Nya bahilah ulun kada wani ulun. Kenapa kada wani? Nya bahilah misalnya pian bahilah ulun 100 juta. Ulun julong pian paling bayi ulun paling 100.000. Yalah, 100.000 paling balik. Dosanya mah kamu ulun nya pian salah membagi, ulun dosanya ya Allah. Lah luar biasa. Ini nangalinya kita. Yalah. Makanya kan zakat ini bujur-bujur to the fund. Diserahkan bujur-bujur menyerahkannya. Tak kegampangan zakat ini. Yalah. Yalah, paling gampangan zakat nih. Yalah, nah itu. Nah, jadi badan amil zakat itu boleh menerima, berhak menerima zakat, tapi dengan tadi
Yalah, badan amil zakat tidak boleh menerima zakat untuk dirinya. Yalah, ya tadi nang dari 9 golongan itu tidak berhak menerima zakat nang dikumpulkan tadi itu pada berhak. Yalah, inya ngaran amil itu jadi tugasnya masing-masing. Ada tukang catat, ada tukang ambili, ada tukang bagi, ada tukang namitihi siapa-siapa nang berhak. Ada nang tukang memberi semangat, yuk siapa nang dapat zakat, iya jangan sampai kada berzakat ya. Yalah, ini begawi ya. Kalau dah memikirkan, oh aku nih dapat zakat nih kada ada bagian kada. Yalah, nah tapi bagi ketua, bagi koti, yalah dibolehkan mengambil daripada harta zakat yang dikumpulkan tersebut hanya mengambil sekedar upah. Ya, nah sekedar upah. Tapi tadi, nah ini bagiannya masing-masing. Nah kalau pada kita ini pukul rata. Ya lah, siapa nang tukang catat itu juga orangnya berjalan. Siapa nang tukang bagi itu juga. Borongan. Ya lah. Jadi gawian tuh nang ya paling pegawai itu ya lah. Nang berjalan ya lah. Berjalan lu mana pun nih, zakat tahun nih, oke, berapa sekian, bang, kan berapa ya lah, sehari lah, kalau sehari pun juga berjalan itu paling setengah hari, ya lah, apalagi bulan puasa, ya lah, bulan puasa paling kawalah, mulai jam 8 sampai dah, kan awal, paling jam 10, sejam berjalan istirahat, kita sama menang jam 2, sejam berjalan istirahat, pegawainya dari itu kira-kira upahnya berapa? Pegawai namanya itu sejam istirahat, iyalah. Anggapnya buruh aja kalian lah, nang 100.000 pegawai namanya itu. Katutong setelah katutong lagi sejam, lah katutong lagi sebuah terak istirahat, dapatlah 100.000. Karena sebuah terak pulang katutong juga, iyalah dapat nggak seikungnya 100.000. Nya dapat, nah berarti 100.000 aja gajinya, upahnya, nang boleh diambil dari harta zakat tadi. Ya. Nah kemudian nang keempat wal muallafati qulubuhum. Nah nang keempat ujar Al-Quran Allah Ta'ala berfirman wal muallafati qulubuhum. Wal muallafati dan orang-orang yang muallafah, artinya dijinakakan qulubuhum, hati-hati mereka. Siapa nang muallafah qulubuhum? Itu ringkasnya orang yang baru masuk agama Islam. Nah itu muallafati qulubuhum ya. Nah kalau udah datang kelampayan nang namanya muallafati qulubuhum, yaitu termasuk orang yang baru masuk Islam tapi niatnya masuk agama Islam itu lemah benar. Artinya kehendak masuk Islam itu lemah benar. Nah maka orang yang masuk Islam ini niatnya masuk Islam itu lemah benar, maka boleh ini orang yalah diberikan zakat dengan tujuan yalah nang masna niatnya masuk agama Islam tadi lemah benar, karena zakat banyak diberi lalu ini kan Islam yalah semangat aku karena aku berubah. Nah supaya inya masuk agama Islam itu niatnya menjadi kuat. Nah itu muallafati qulubuhum juga orang yang baru masuk agama Islam ya. Atau ada juga orang masuk agama Islam dasar kuat, mantap dah hendak masuk agama Islam ini, mantap kuat, pokoknya niatnya sudah kuat bujur hendak masuk agama Islam yalah. Nah tetapi ini orang yalah sangat dihormati, sangat dimuliakan dalam masyarakat kaumnya nang di agama non Islam. Artinya orang ini masuk agama Islam kuat benar niatnya, tapi ini orang kerja kita tuh orang nang badahi, orang nang terpandang terhormat di masyarakat ini ya. Nah maka ini orang berhak juga menerima zakat.
dengan tujuan ialah karena ini orang dihormati, dikagumi oleh kaumnya, masyarakatnya, ialah dengan inya diberi zakat dengan harapan kaum-kaumnya umpat jua masuk agama Islam. Nah itu ialah itu guru kita, ialah diberi orang zakat luar biasa banyaknya. Nah kita umpat jua aku, ialah umpat jua aku masuk agama Islam. Ya, nah itu dengan tujuan-tujuan. Yalah, makanya jadi Al-Quran Allah Ta'ala menyuruh kita memberi zakat kepada orang yang baru masuk agama Islam. Itu tujuannya adalah supaya Islam itu bertambah dan bertambah. Nah, itu tujuannya. Yalah, jadi boleh orang yang baru masuk agama Islam diberi zakat. Ya. Wal mu'allafati qulubuhum. Nah, atau orang ini yalah niat masuk agama Islam tuh ya lemah benar kada jua, kemudian kuat benar kada jua, yalah lawan inya kada jua menjadi orang nang panutan di kaumnya, di masyarakatnya kada jua. Tetapi ini orang masuk agama Islam, gawiannya atau orangnya yang masuk agama Islam ini berada di perbatasan Islam dengan perbatasan non-Islam. Nah, jadi ini orang masuk agama Islam, ini orang yang tinggal di kampung itu, yang di daerah yang perbatasan tadi masuk ini agama Islam. Nah, maka ini orang boleh juga diberikan zakat dengan tujuan kota-kota Islam terjaga dengan adanya orang yang berislam masuk agama Islam tersebut. Ya, nah jadi al-mu'allafati qulubuhum, orang yang baru masuk agama Islam. Nah, 4 sudah. Yang kelima wa fir riqab, dan zakat itu firriqabi boleh diberikan kepada ar-riqab, budak-budak hamba-hamba sahaya. Nah zaman sekarang sudah kayak lagi yang namanya riqab. Yalah, nang riqab ni kayak lagi dah. Jadi kada kawan dicari ar-riqab ni kada kawan. Yang ke-6 wal gharimin, dan orang-orang yang terhutang. Nah, orang-orang yang terhutang ialah, nah itu orang yang terhutang itu boleh diberi zakat. Orang yang terhutang boleh menerima zakat karena inya berhak mustahik menerima itu zakat. Ya. Nah, tapi orang yang berhutang nang kaya apa nang boleh menerima zakat? Bahutang nang kaya apa? Nah, ringkas katanya aja, nang kada boleh orang nang terhutang nang tidak boleh diberi zakat, inya tahutang gara-gara memperbuat nang maksiat, itu kada boleh diberi. Ya lah, apabila orang tahutang sebab inya tahutang yaitu pekerjaannya maksiat, itu ringkas katanya itu nang kada boleh diberi. Lain pada itu boleh diberi. Ya lah. Itu jadi kelampaian di antara orang yang terhutang yang boleh menerima zakat, ialah yaitu di antaranya ini orang berhutang karena menghilangkan fitnah antara dua orang. Nah, ialah artinya hendak membaguskan orang, dua orang yang bermusuhan, ialah caranya ini memperbaikinya dengan menggunakan duit. Ringkas katanya, lalu orang yang hendak mendamaikan ini berhutang duit tadi. Tujuannya untuk mendamaikan antara dua orang yang saling berfitnah-fitnahan. Lalu orang ini berhutang. Yalah. Nah, orang yang berhutang ini berhak menerima zakat. Yalah. Yaitu orang yang berhutang karena menghilangkan fitnah antara dua orang atau dua kabilah yang berbantah-bantahan keduanya. Nah,
sebab orang yang terbunuh atau sebab harta yang dilenyapkan, maka hendaklah diberi akan dia zakat sekedar membayar hutangnya tersebut. Ya, nah, boleh menerima zakat apabila nyata hutang. Berapa tuh hutangnya? 5 juta misalnya. Nah, bolehnya diberi zakat 5 juta sekedar untuk membayar hutangnya tersebut. Satu. Di antaranya lagi yang boleh yang menerima zakat yaitu orang yang terhutang, yaitu orang yang berhutang karena menjamu akan jamuan, atau karena berbuat masjid, atau membaiki masjid, atau karena membaiki jembatan air, atau melepaskan tawanan-tawanan Islam daripada orang yang kafir, dan barang sebagainya daripada segala kemaslahatan yang umum manfaatnya, maka diberi akan dia zakat sekadar pembayar utangnya. Ya, dan jika ada ia kaya sekalipun, ya. Nah, orang ini berutang, kenapa? Membangun masjid berutang. Ya, membangun lain sebagainya, yalah, tempat-tempat ibadah, membangun pondok pesantren, berutang, yalah. Nah, sidin yang berutang ini berhak menerima zakat dari golongan al-ghorimin, walaupun sidinnya sugih aja. Nang berutang membangun sekolahan misalnya sidin sugih aja, yalah, tapi karena sidin punya utang untuk membangun kemaslahatan umum manfaatnya, maka sidin tadi boleh menerima zakat. Kenapa? Karena sidin terhutang. Nah, jadi terhutang karena yalah mani membangun, yalah, ya sampai-sampai menjamu akan jamuan, sampai-sampai berutang, yalah. Nah, sidin yang hendak berbuat baik kemaslahatan umum ini, yalah, sidin karena berutang, punya utang, maka boleh sidin ini menerima zakat. Nah, siapa ini sudah kurang seberataan, kita lagi benda mati. Ya, ringkas katanya ya tadi semua 8 golongan ini adalah semuanya orang. Makanya kada boleh kita berzakat ke masjid, kada boleh. Berzakat ke sekolahan, kada boleh. Berzakat ke langgar, kada boleh. Ya, berzakat kemana? Nanya hendak kepada orang, kaumnya langgar, kaumnya masjid, nyakawa dimasukkan dalam golongan fukoro atau masakin. Ya, boleh. Tapi nya aku je berzakat ke masjid, kada kawa, kada berhak masjid menerima zakat. Ya, nah, kada kawa. Ya, jadi masjid kada kawa, musola kada kawa, sekolahan kada kawa. Tapi inya sekolahan itu punya utang, panitianya punya utang, nah maka panitianya itu boleh menerima zakat dengan utangnya panitia tadi. Ya, nah makanya jadi sementara beberapa tahun ini berjalan, ada orang yang hendak berzakat, nah guru terimakan zakat untuk sekolahan. Maaf, nyiapin berzakat di sekolahan, ulun kada kau menerima akan julung nyiapin sekolahannya langsung. Ya, makanya apa guru itu lanjutannya. Nah, ulun kepada jurunya. Nah, sementara ini ulun masih ada punya utang pembangunan sekolahan. Nah, ulun terimakan zakat ini untuk utang pembangunan sekolahan. Jadi ulun sebagai pengelola, nah ulun menerimakan. Ini sekolahan kalau kau menerima ulun minta ampun maaf ya. Ya, minta ampun maaf. Ya, kan? Jadi tahun pertama tuh aku kan masalah tahu ada nah gurunya terima akan kesan bayar utang sekolahan biar ya lah kayaknya masih ada punya utang ya lah. Nah, tapi alhamdulillah tahun akan datang ini insyaallah sekolahan kada menerima zakat lagi kayaknya kada bisa utang tidak ya alhamdulillah ya lah. Nah, jadi sudah jadi padahal lawan ibu-ibu sudah nah, tahun mendatang nih pada berzakat jangan lagi berzakat untuk sekolahan karena sekolahan kayak lagi ya, alhamdulillah kayak lagi bisi utang. Nah cari aja lagi nang lain kalau ada si punya utang ya lah. Nah, sekolahan nang lain nang ada lagi sana lagi apa ini bisi utang ya lah pembangunan masjid nang ada bisi utang silahkan ya lah cuma utang ya lah.
Nah kemudian jasidin yang diantaranya yang menerima berhak menerima zakat yalah dengan sebab hutang yalah yaitu inya seseorang ini berutang karena tujuan yalah pada pekerjaan taat ibadah atau pekerjaan yang mubah yalah. Nah jadinya orang ini berutang ya jadi karena misalnya hidupnya susah lalu berhutang, nah itu begini mananya punya hutang, mananya susah, fakir atau miskin, nah itu dua kategori ya. Artinya ini dua kategori itu pikir-pikir ya kita nambahin zakat ini dibanyaki, ya lah. Jika orang bisa hutang berapa bisa hutang ya 5 juta ini bisa hutang, belum berzakat, kenapa? 50.000, aduh, cuma kebangga 50.000 ya Allah. Panjilong kabayu utangin bingung ya. Nanang bayang lo panjilong udah kabayu utangin jangan. Utang apa bahasa aja 5 juta. Gua pegang bayang 50.000 ya Allah. Panjilong 50.000 di kasusupan mana? Ya, nah jadi kita harus berpikir-pikir juga ya. Kemudian wa fi sabilillah yang ketujuh orang yang berperang pada sabilillah. Nah di zaman sekarang nih kayak jual lagi kita. Yalah, karena kita tidak ada diwajibkan oleh pemerintah kita untuk berperang fisabilillah kita lagi dah. Nah, kecuali kan kita ada. Yalah, disuruh kita berperang melawan orang yang kafir. Yalah, diperintahkan wajib kita berperang. Nah, itu berarti kita fisabilillah. Nah, itu ada sudah kategorinya. Yalah, boleh. Yalah menerima apabila kita fisabilillah. Yang terakhir wabani sabil dan ibnu sabil, artinya orang yang putus dari perlayarannya. Ya, ringkas katanya orang yang kehabisan duit di waktu perlayaran. Nah, misalnya ada orang balaya pas kehabisan berada di kampung kita. Ya, berada di kampung kita kehabisan duit, boleh Karahawa meneguskan perjalanan Karahawa, kenapa habis ongkos? Ya lah. Nah, tegana di kampung kita, di daerah kita. Nah, maka mereka ini boleh menerima zakat tersebut. Nah, jadi 8 golongan yang menerima zakat ini adalah semuanya orang manusia. Ya, jadi orang manusia. Nah, jadi ringkas katanya zakat itu diserahkan kepada 8 golongan. Nah, kemudian jasirin wa ila man yujadu minhum, jarmatan wa ila, dan zakat itu diserahkan ila kepada man orang yang yujadu didapat minhum dari mereka nang 8. Artinya ujar sidin inya kawa kedelapannya kita julong. Inya kadada, nah tadi rikop sudah kadada, sabilillah kadada, 6 lagi, inya 6 ada di daerah kita, 6 itu ada. Julong ke 6-nya, bariin ang ke 6 golongan itu. Inya kadada, ya berapa? Pokoro ada, masakin ada, yalah. Misalnya badan amil kadada, misalnya mu'allafati qulubuhum, oke lagi orang masuk agama Islam, hanya masuk agama Islam kadada. Orang yang terutang alhamdulillah kadada, yalah. Karena kampungnya itu sudah berhasil kadada, yalah. Ada lagi tadi pokoknya kayak lagi dah membangun masjid, kayak lagi bisi utang apa banyak pada penyumbang ya lah. Ya kan jadi bisi utang apa kalau rumah nyumbang nih gitu enggak kalau utang naik panitia ya lah. Kenapa jadi Pak pembangunan harus dilanjutkan? Kenapa? Karena untuk kemaslahatan santri ya lah harus dibangun ini. Makanya apa wali-wali yang utang ya lah. Ini bukan yang malam ini pokoknya wali-wali bang, ya lah, wali intinya bebasan atas nama sorong lah walinya putar. Apa untuk agama, ya lah. Nah, jadi misalnya kada, ya lah, nang ada fakir miskinnya 2 aja nang ada, ya sudah bagi kami kan 2 nih, ya lah, fakir miskin, ya lah. Nah jadi ujar sidin zakat itu diserahkan dijulung kepada 8 golongan yang mana sudah dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebutakan innamas sadaqatu lil fuqara wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa banis sabil. Yalah 8 golongan yang berhak menerima zakat. Yalah.
Kemudian wala yaktasiru ala aqalli min salasatin min kulli sinfin illa al-amila. Wala dan tidak yaktasiru meringkas artinya membatasi seseorang yang berzakat ala atas aqalli paling sedikit min salasatin dari 3 golongan min kulli dari masing-masing sinfin bagian illal amila kecuali badan amil zakatnya. Artinya misalnya di daerah kita itu ada 4 golongan yang berhak menerima zakat, lalu kita memberi zakat kepada 2 aja. Nah itu jangan disini. Wala yaktasiru, jangan. Yalah, apabila kurang daripada 3 jangan. Yalah, misalnya di kampung di daerah kita itu 4 nang berhak, kita bari 3 aja. Satu golongan kalau kita bari, nah itu pada bapak. Yalah, 3. Yalah, tapi kalau kurang daripada 3, lah jangan jadi. Yalah, la nafi artinya ya menangati. Yalah, kan dia menangati bana cuma yang awal jangan. Yalah, inya ada. Ini misalnya di kampung kita golongan ada pokoro masakin ya sudah kenapa pergi pokoro masakin yang lainnya kan bisa dijagi lagi dah. Yalah. Nah kecuali badan amil zakat tadi, nah boleh membagi kepada yang lebih kurang daripada 3 golongan. Kenapa? Ya mungkin karena pada amil zakat ini ya tadi mahitung misalnya ini membagi kita julung kepada 6 orang yang terutang. Si Dintu Kosen meja membangun masjid tak utang. Berapa tuh utangnya? 100 juta. Yalah, jadi ujar beda amil kita julung pasang aja sebelah zakat yang kita kumpulkan nih. Nah itu boleh bagi badan amil zakat menjulung kepada 1 golongan aja. Boleh. Kalau kita bagi sorong bukan badan amil tuh kalau boleh kurang daripada 3 golongan apabila di kampung kita itu ada 3, ada 4 golongan. Biasanya di kampung itu ada fakir, ada miskin, kemudian ada mu'allafah qulubuhum, ada yang tak utang. Nah 4 golongan malah. Nah kalau kita bagikan kepada fuqara masakin dia kepada boleh. Jangan lalu bagikan juga nang mu'allafah qulubuhum tadi, bagi juga nang gorimin tadi. Yalah, nah atau kita hendak yalah gorimin lawan fuqara masakin, nah 3 aja yang kita bari nang mu'allafah qulubuhum kadusah. Nah itu pada apa? 3. Yalah kita bari 3. Nah jadi artinya nah ringkas katanya ya tadi zakat ini dasar bujur-bujur kita serahkan. Tudefa, arti tudefa diserahkan, arti diserahkan tuh dijulung. Apabila kalimat dijulung, yalah apa? Ya kita nang berzakat, nang benar mendatangi orang berzakat. Nah itu nang harusnya. Jangan nang orang menerima zakat ke rumah. Yalah, nah itu pada dalam. Yalah. Jadi harus kita. Jadi kayak kita kalau nang hendak berzakat jadi kita buyuh. Yalah, berapa sudah ujungannya dah dari hasil dagangan tadi. Yalah, kalau nak buyuh jualah menjulung membagi zakat tadi. Yalah, nah, jangan, kawan jangan. Yalah. Nah. Kemudian menjadikan wa khamsatun la yajuzu dafuha ilaihim. Nah mungkin sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan dengan kita mempelajari ilmu agama ini, mudah-mudahan kita nang berzakat, mudah-mudahan zakat kita bujur, mengeluarkannya bujur, memberiakannya bujur. Nah mudah-mudahan dengan kita bujur-bujur berzakat, nah mudah-mudahan kita melaksanakan rukun Islam. Yalah, sebabnya kalau kita kada bujur zakat kita berarti kita wajib berzakat tapi kada bujur mengeluarkannya. Nah berarti kita kada melaksanakan. Yalah, nah, kasihan.